Hola, ¿qué tal amiguitos, amiguitos? No sé cómo se dice. Hoy les voy a enseñar a hacer slime. Y solamente ya hice uno. Pero no sé si me vaya a salir el otro porque son dos. Bueno, vamos a iniciar. Acá está mi perrita al lado. Hola. Está comiendo sus premios que le dio. Vamos a iniciar con el que no he hecho. Ella creo que voy a intentar comerse lo que vaya a hacer. Si pasa enfrente de la cámara no es mi culpa. Ella lo hace. Necesitan pasta dental. Esta casi yo ni uso. Y se fue. Y también van a necesitar maicena. Bueno, la voy a vaciar. Ahorita ven. Ya le eché tantita maicena o fécula de maíz, como la conozcan. Y con un tenedor van a remover. Se va a empezar a hacer una masita como esta. Deben de seguir batiendo. Le voy a echar tantita pasta porque le eché mucha maicena. Así que ahí va. Tengo la mano pintada de azul porque ayer hice un slime para ver si me salía bueno, que vamos a ver después. Se les van a empezar a hacer así migajitas de la pasta, pero eso es buena señal. Buena señal con este delito. ¿Cuánto llevamos? 2 minutos. Creo que ya está quedando, pero la maicena la venden en cualquier supermercado y es, no le voy a decir que barata, pero es que depende de dónde la compres. Ok, pequeño accidente. Ahorita se resuelve esto. Les va a quedar así una masita viscosa y deben de revolverla bien para que sí. Porque si no el señor del slime te va a cañón, te va a quitar YouTube, pobrecita de mí, porque claro, nadie va a ver mis videos. Ok, de ahí empiezan a amasar con las manos, como si no hubiera un mañana. Si quieren le pueden agregar colorantes si su pasta es blanca, pero como la mía es rosa, no le voy a agregar. Ok, ahorita les enseño cómo les debe de quedar. Bueno, esto fue lo que conseguí después de estar amasando. Deben de intentarlo, es muy bueno, te quita el estrés.
¿Qué tal si pasamos de este y vamos al siguiente? Ok, ya. Lo que vamos a necesitar es maicena o fécula de maíz y shampoo, el más espeso que tengan, porque así es la vida. Le cayó slime. Okay, ya. Lo primero que van a hacer es abrir el shampoo, vaciarlo en la taza o en el recipiente, o en lo que quieran. Luego lo dejan de un lado y le echan maicena poquito a poquito. Ok, ya. Nada interesante. Y ya, así, ya. Tengan cuidado para que no se les derrame. No es sugerible que lo hagan sin cuidado. Empiecen a remover. Les va a empezar a quedar un tipo de esta masa. Y eso es mala señal. No, le falta maicena. No le iba a comer. Listo. Me van a regañar porque hice mucho moldero, pero ¿qué importa? Perdón porque estoy usando esta ropa, pero es por si me mancho. Es muy temprano, son como las 9 de la mañana. Pero ¿qué importa? Ya se aburrió mi perrito, así que ya es hora. Empiezan a agarrar con las manos, le empiezan a dar vueltas. Empiezan a amasar. Y miren, ahí quedó una masita. Que le pueden poner el colorante. Y les va a quedar algo como esto, que lo hice ayer, como les dije. Como esto. Yo lo decidí pintar de azul. Nada interesante, nada interesante. Si quieren, háganlo, pero si no quieren, tampoco. Denle like si les gustó. Si no les gustó, también denle like. Si quieren más slime, denle like. Suscríbanse, compartan, comenten. Y sin más que decir, espero que tengan un bonito día. Y adiós.